Ass-agi, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ gar uɣerda akked yizem. Yiwen wass deg wussan, yeffeɣ-d uɣerda. Maca, yal tikkelt mi ara d-iffeɣ, ttlaqaben-t iɣersiwen. Qqaren-as: "Kečč tettaggadeḍ, d amaxuf." Dɣa ad ixdem akka, ad yerwel ar uxemmuǧ-ines. Ihi, yiwen wass deg wussan, ijmeɛ-d akk tabɣest yesɛa, yetteddu ar yizem. "Ass-a, qesdeɣ-k-id ad iyi-tɛiwneḍ. Akken teẓriḍ, iɣersiwen akk ttlaqaben-iyi. D acu i tebɣiḍ ɣur-i?" Yenna-yas uɣerda-nni: "Bɣiɣ kan ad iliɣ ddaw leɛnaya-k, ad nuɣal d imeddukal. D aya." Dɣa yeḍsa-tt-id yizem-nni, ha ha ha. Yenna-yas: "Ḥaca ur d-nḍerr ara ay aɣerda." Yenna-yas uɣerda-nni: "Xzu cciṭan ay izem, ad d-yas wass ay iyi-teḥwiǧeḍ." Yeḍsa-tt-id yizem-nni, yenna-yas: "Izem ad yeḥwiǧ aɣerda." Yiwen wass deg wussan, yetteddu yizem-nni akka di lɣaba, ur yeẓri ara d akken iṣeggaden uddin-as acebbak. Akken i yetteddu, atan iɛelleq deg ucebbak. Iruḥ-d uɣerda-nni, yebda la itett seg ucebbak-nni, atan yeɣli-d yizem-nni. Dɣa aɣerda yuli ɣef uɛrur n yizem-nni, rewlen amar ad ten-id-ṭṭfen iṣeggaden-nni. Ttazzalen akken di lɣaba almi wwḍen ar yiwen umkan, dɣa ḥebsen. Yenna-yas yizem i uɣerda: "Tanemmirt imi i yi-d-tsellkeḍ deg ufus iṣeggaden. Tanemmirt-ik s tussda." Dɣa aɣerda yuɣal ar uxemmuǧ-is, ma yella d izem-nni, ikemmel abrid-is, iruḥ ula d netta. Yiwen wass deg wussan, aɣerda-nni akked yizem-nni mlalen-d di teẓgi. Yenṭeq-d yizem-nni, yenna-yas i uɣerda: "Cfiɣ yiwen wass tenniḍ-iyi-d yiwen wawal yeɛǧeb-iyi mačči d kra." Yenna-yas uɣerda-nni: "D acu-t?" Yenna-yas yizem-nni: "Asmi i yi-d-tenniḍ ad d-yas wass ay iyi-teḥwiǧeḍ." Ihi akka d asawen, ur ttugad ara, aql-ak ddaw leɛnaya-w. Tanemmirt, tanemmirt ay izem. Meɛna n teqsiṭ-agi, akken yebɣu yili umdan yezmer iman-is, ad d-yas wass ad yeḥwiǧ gma-s, neɣ ad yeḥwiǧ amdan nniḍen. Tanemmirt-nwen. Qqaren daɣ s teqbaylit: "D aqeccaḍ ara tḥeqreḍ, ara k-isderɣlen." Tanemmirt-nwen.